Shalom, kita bertemu sekali lagi dan saya mahu mengucapkan Selamat Hari Ibu kepada semua ibu dan wanita yang sedang mendengar khotbah pada hari Ahad ini, ya. Dan pada tahun ini Hari Ibu disambut dengan spesialnya kerana Hari Ibu yang bersejarah. First time kita menyambutnya dalam time PKP bersyarat, ya. Apapun kita bersyukur kerana kita dapat menyambut Hari Ibu dengan penuh sukacita. Dan pada pagi ini saya akan membawa kita melihat satu teks di kitab Lukas pasal 10 ayat 38 hingga 42. Mari kita membuka Alkitab masing-masing dan kita membacanya bersama-sama, ya. Kitab Lukas Kitab Lukas pasal 10 ayat 38 hingga 42 berbunyi sedemikian. Tajuk besarnya Maria dan Marta. Ketika Yesus dan murid-muridnya dalam perjalanan, tibalah ia di sebuah kampung. Seorang perempuan yang bernama Marta menerima dia di rumahnya. Perempuan itu mempunyai seorang saudara yang bernama Maria. Maria ini duduk dekat kaki Tuhan dan terus mendengarkan perkataannya, sedang Marta sibuk sekali melayani. Ia mendekati Yesus dan berkata, "Tuhan, tidakkah engkau peduli bahawa saudaraku membiarkan aku melayani seorang diri? Suruhlah dia membantu aku." Tetapi Tuhan menjawabnya, "Marta, Marta, engkau khawatir dan menyusahkan diri dengan banyak perkara, tetapi hanya satu saja yang perlu. Maria telah memilih bagian yang terbaik, yang tidak akan diambil daripadanya." Mari kita berdoa. Ya Allah Bapa yang kami sembah, terima kasih Tuhan kerana pada pagi ini kami dapat beribadah bersama-sama, mendengar daripada Tuhan. Teks yang kami baru baca tadi dari kitab Lukas 10 ayat 38 hingga 42. Tuhan, kami serahkan hati kami, fikiran kami ke dalam tangan Tuhan. Kami izinkan Roh Kudus untuk berkarya dan bekerja di dalam diri kami dan menuntun kami untuk mengetahui dan mengenal Engkau dengan lebih dalam lagi, untuk mendengar isi hati Tuhan pada pagi ini. Pakailah hamba-Mu untuk menjadi saluran berkat dan menyampaikan isi hati Bapa kepada semua. Terima kasih Tuhan, Engkaulah Guru Agung kami. Dalam nama Tuhan Yesus, kami telah mengucap syukur dan berdoa. Setiap kali saya membaca teks ini, walaupun ia terdiri daripada hanya 5 ayat, tetapi saya dapat belajar sangat banyak daripada 5 ayat ini. Dan pada pagi ini, saya mahu membawa kita lihat sesuatu yang menarik perhatian saya, iaitu dari ayat 40. Ada satu perkataan yang berbunyi, "Sibuk sekali." Marta sibuk sekali. Nah, perkataan sibuk sekali ini dalam terjemahan lain ISH mengatakan, dan Marta sibuk sekali dengan kerja rumah tangganya. Kita dapat gambaran yang lebih ekstra. Ya, tadi di terjemahan baru, Marta sibuk sekali melayani. Dalam terjemahan ISH, Marta sibuk sekali dengan pekerjaan rumah tangganya. Dan dalam versi Alkitab Suci, Marta sangat gelisah kerana sangat sibuk melayani. Dalam Alkitab Suci berbunyi sedemikian, Marta sangat gelisah kerana sangat sibuk melayani. Jadi kita dapat sesuatu gambaran, Marta sibuk sekali melayani. Marta sibuk sekali dengan pekerjaan rumah tangganya. Dan Marta sangat gelisah
kerana sangat sibuk melayani. Jadi sangat sibuk sekali ini menarik perhatian saya. Dan inilah yang saya akan kupas pada pagi ini. Sibuk sekali ini berasal dari perkataan Yunaninya perispao. Perispao membawa erti sesuatu yang ditarik daripada, diheret daripada. Bermaksud ada sesuatu titik originalnya tetapi ditarik daripadanya, diheret daripadanya. Ini maksud perispao. Dalam bahasa Inggeris maksudnya distracted. Martha was distracted by all the preparations she had to make. Distracted bermaksud perhatian, fokus sudah terganggu. Sesuatu fokus atau perhatian sudah dialihkan, terganggu. Inilah maksud yang kita baru baca tadi. Martha sibuk sekali. Maksudnya perhatiannya, fokus Martha sudah terganggu kerana melayani. Dengan ini, saya akan membawa kita melihat tema yang berbunyi Martha, oh Martha. Tema pada pagi ini adalah Martha, oh Martha. Dan saya akan membawa kita lihat 3 poin. Yang pertama, Martha, oh Martha. Apakah penyebab atau apakah sebab perhatian kamu terganggu? Jadi poin yang pertama, kita akan lihat apakah sebab perhatian atau fokus Martha terganggu. Fokus dan perhatian Martha ditarik, diheret daripada sesuatu yang original kepada sesuatu yang lain. Ini yang berlaku kepada Martha. Nah, kita tidak tahu apakah Martha ini, dia sibuk dengan apa. Yang kita tahu dia sibuk bukan dengan perkara yang jahat. Dia sibuk, perhatiannya terganggu kerana dia sibuk bukan kerana melakukan sesuatu yang berdosa, seperti sesuatu yang jahat, seperti dia sedang bergosip dengan orang lain di dapur, atau sedang menonton sesuatu yang tidak sihat. Ya, bukan. Martha bukan melakukan sesuatu yang jahat sehingga perhatiannya, fokusnya terganggu. Malah Martha melakukan sesuatu yang baik dalam tanggapannya. Dia sedang melakukan sesuatu yang baik dan benar. Kerana kan sebelum ini kita ada baca di ayat 38, Yesus sedang melalui desa yang bernama Betania. Kerana dia sedang menuju ke kota Yerusalem. Maka Martha menjemput Yesus dan pengikut-pengikutnya ke rumahnya. Jadi semasa Yesus sudah sampai di rumah Martha pula sibuk sekali melayani. Dia sibuk dengan hal yang baik di matanya. Dia ada SOP kerana kita mesti faham. Orang Yahudi, hospitality mereka tip-top. Bila ada tetamu di rumah mereka, mereka punya hospitality first class. Maka ini yang dilakukan oleh Martha. Dia ada SOP. Dia harus melakukan ini dan itu untuk melayani tetamunya. Apalagi ada Tuhan Yesus bersama mereka. Jadi itu adalah sesuatu yang baik yang Martha lakukan. Nah, pekerjaan yang baik inilah yang mengalihkan, yang mengganggu perhatian Martha daripada Tuhan Yesus. Apa yang dimulai sebagai sesuatu yang baik, niat yang baik, menjemput Yesus ke dalam rumahnya. Dan Yesus sudah ada di rumahnya. Apa yang berlaku pula? Dia sibuk sekali dengan hal yang lain. Martha memilih
Marta yang memilih untuk memfokuskan dirinya pada pekerjaan itu daripada mengenai hubungan dengan Tuhan Yesus. Jadi soalannya kepada kita semua pada pagi ini, Marta, oh Marta, mungkin nama anda bukan Marta, mungkin Charlie, Joy, John. Apakah, mari kita renungkan, apakah penyebab gangguan fokus kita, perhatian kita terganggu daripada fokus pada Tuhan Yesus? Adakah pekerjaan yang mengganggu fokus kita pada Tuhan Yesus? Tuhan memberkati kita dengan pekerjaan bukan semata-mata untuk kita mengabaikan hubungan kita dengan Tuhan. Tuhan memberkati kita dengan pekerjaan bukan semata-mata untuk mengganggu perhatian fokus kita daripada Tuhan Yesus. Dialah sumber kita. Apalagi yang ditanggap baik, yang mungkin menjadi penyebab utama fokus kita kepada Tuhan Yesus sudah terganggu, sudah dialihkan ke tempat lain. Contohnya keluarga. Mungkin anak kita, cucu kita, fokus kita kepada anak kita saja, kepada cucu kita saja, kepada suami kita saja, sehingga kita tidak ada masa duduk diam di kaki Tuhan. Sehingga kita sibuk sekali melayani anak kita, sibuk sekali melayani cucu kita, sibuk sekali melayani suami kita yang dikasihi, sehingga kita tidak ada masa untuk Tuhan Yesus. Apalagi students, adakah Tuhan memberkati anda dengan pendidikan yang boleh pergi ke college atau politeknik? Adakah berkat ini adalah untuk mengalihkan perhatian kamu, fokus kamu daripada mencari Tuhan? No. Pelayanan juga sesuatu yang baik. Tuhan tidak pernah memberi kita, mempercayakan kita pelayanan semata-mata untuk kita lalai, tidak ada masa berdiam di kaki Tuhan. Let us think, marilah kita selidiki dan renungkan hal ini. Adakah kita seperti Marta pada saat ini? Kita melakukan sesuatu yang baik, bukan sesuatu yang jahat, tetapi perkara yang baik ini mungkin menjadi gangguan fokus kita kepada Tuhan Yesus. Sometimes the good things that we do may become the biggest distractor in our lives, distract us from focusing to Jesus. Marta, oh Marta. Poin yang pertama, saya membawa kita lihat apakah penyebab yang mengganggu fokus kita daripada mencari Tuhan, berdiam, mendengar daripada Tuhan. Poin yang kedua, Marta, oh Marta. Apakah kesan daripada perhatian yang terganggu? Apakah kesan daripada fokus yang terganggu? Saya akan membawa kita lihat secara sederhana 3 kesan daripada fokus yang terganggu. Fokus kita sepatutnya Tuhan Yesus, tetapi sekarang terganggu. Kesan yang pertama adalah kita mungkin mula merasakan, kita mungkin mula meragukan kepedulian Allah. Kita lihat di ayat 40 bagian yang pertama. Mari kita lihat ayat 40
bagian yang pertama. Sambung dari, sedang Marta sibuk sekali melayani, ia mendekati Yesus dan berkata, "Tuhan, tidakkah engkau peduli?" Wow. Sibuk sekali melayani sehingga dia mendekati Tuhan Yesus dan bertanya, "Tuhan, tidakkah engkau peduli?" Dalam arti kata, "Tuhan Yesus, engkau tidak dapat lihatkah berapa banyak kerja saya sedang lakukan? Tuhan, tidakkah kamu pedulikah saya seorang saja yang melakukan hal-hal ini, hal-hal dapur ini?" Daripada ayat ini kita boleh dengar nada Marta yang menuduh seolah-olah Tuhan tidak peduli. Padahal Tuhan peduli. Bukan Tuhan tidak peduli. Marta yang memilih untuk tidak peduli, untuk duduk dan diam bersama Tuhan Yesus, untuk mendengar daripada dia, belajar daripada dia, apakah yang dia sedang lakukan itu betul atau tidak. Ada unsur-unsur marah di Marta, kerana kita tahu dia menjemput Tuhan Yesus ke rumahnya dengan tujuan dia juga mau belajar, dia juga mau seperti Maria duduk di kaki Tuhan Yesus, mendengar, belajar daripada Tuhan Yesus. Sekarang dia marah kerana fokusnya, dia sendiri yang memilih untuk fokuskan perhatiannya dalam hal-hal melayani. SOP-nya, checklist-nya, to-do list-nya, buat ini, buat itu, buat ini untuk melayani. Pilihan dia, sehingga dia marah. Bila fokus kita terganggu, banyak kali kita confused. Keadaan jadi confused. Bukan Tuhan tidak peduli. Dan inilah ruang yang kita berikan kepada musuh kita untuk mempermainkan fikiran kita. Ya, tengok, Tuhan tidak peduli. Kamu seorang saja yang bekerja. Apa yang Tuhan katakan di Ibrani 13? Aku tidak sekali-kali meninggalkan kamu. Aku tidak sekali-kali membiarkan kamu. Tetapi oleh kerana Marta sudah fokus, fokusnya sudah terganggu daripada fokus kepada Tuhan Yesus, sekarang fokus kepada hal-hal buat, maka inilah yang confuskan Marta. Tuhan pedulikah tentang saya? Jadi dari isi hatinya dia meluahkan kepada Tuhan Yesus, "Tidakkah engkau peduli?" Wow, nada itu sangat menuduh. Berhati-hati teman-teman yang saya kasihi. Salah satu kesan bila fokus kita terganggu adalah kita mula meragukan kepedulian Allah. Yang kedua, kesan daripada fokus yang terganggu. Fokus kita sepatutnya Tuhan Yesus, tetapi kita alihkan. Perhatian kita ditarik kepada hal-hal lain. Mungkin pekerjaan, mungkin anak, mungkin study, mungkin pelayanan. Sehingga kita tidak fokus kepada Tuhan. Kesan yang kedua ini adalah kita mula ada perasaan yang tidak sehat. Perasaan yang tidak sehat mula muncul. Marta memberitahu Tuhan Yesus dalam ayat 40b, "Suruhlah dia tolong saya." Wow. Dalam bahasa Inggris, "Tell her to help me," dengan ada tanda seruan. Di terjemahan baru tidak ada tanda seruan. Kita tahu, kita pernah belajar tata bahasa, grammar. Fungsi tanda seruan adalah ada nada perintah, nada yang serius, tegas,
suruhlah dia, itu adik, untuk tolong aku. Wow. Marta mula ada perasaan yang tidak sehat. Dia kecewa dengan Maria. Dia mula menilai Maria. Dia mula menghakimi Maria. Maria dia fikir dia siapa? Dia bos kah? Saya sendiri kerja. Wow, macam-macam fikiran. Bila fokus kita bukan pada Tuhan Yesus, kita mula fokus kepada manusia, kita mula fokus kepada situasi, kita mula fokus kepada hal-hal lain. Ini boleh menyebabkan kita mula ada perasaan yang tidak sihat, yang tidak berkenan kepada Tuhan. Mula kecewa tanpa sebab, mula menghakimi orang, mula menilai orang. Wow, berhati-hati. Adakah kita seringkali berperasaan yang tidak sihat, berfikiran yang tidak baik tentang seseorang atau sesuatu situasi? Cek balik. Mungkin adalah kerana fokus kita sudah terganggu. Bukan lagi kepada Tuhan, tetapi kepada hal-hal lain. Fokus kepada gosip, fokus kepada apa yang kita dengar, sehingga kita mula ada perasaan yang tidak baik, tidak sihat. Kerana apa? Kita fokus bukan kepada Tuhan Yesus. Tuhan Yesus mengajar kita dalam Filipi, apa yang benar, apa yang baik, apa yang suci, apa yang murni, fikirkanlah hal-hal kita. Tapi kita memilih untuk fokus kepada perkara yang lain. Jadi, kesan daripada fokus yang terganggu tadi, kita mula meragukan kepedulian Allah. Kedua, kita mungkin mula ada perasaan yang tidak sihat. Yang ketiga, apakah sebab yang ketiga? Kita mula mementingkan diri sendiri. I, me, saya, aku. Kita lihat Marta bertanya kepada Tuhan Yesus, Tuhan, tidakkah engkau peduli? Aku seorang diri melakukan kerja-kerja yang banyak ini. Tuhan, suruhlah dia untuk menolong aku. It's all about me. Wow. Marta sudah lupa siapa yang mencipta dia di rahim ibunya. Tapi sekarang dia pula yang memberi perintah kepada Tuhan Yesus. Buat ini, buat itu, buat ini, buat itu. Mementingkan diri sendiri. Bila fokus kita bukan kepada Tuhan Yesus, kita mula memfokuskan pada diri sendiri. Kemahuan diri sendiri, kepentingan diri sendiri, kehendak diri sendiri, ego diri sendiri, sehingga dia boleh memerintahkan Tuhan Yesus. Ini yang berlaku, teman-teman yang saya kasihi. Berhati-hati bila fokus kita bukan pada Tuhan Yesus, tetapi pada perkara yang lain. Kita mula mementingkan diri dan kita mula mengerjakan Tuhan atas kemahuan diri kita sendiri. Kita yang menjadi pusat. Tuhan yang perlu mengejarkan berdasarkan apa yang kita mahu. Kita yang jadi pusat, bukan Tuhan yang pusat sekarang. Berhati-hati. When we are selfish, when we focus on ourselves, not on Jesus, we become very selfish. We want Jesus to do things according to what we want. Berhati-hati. Kita sudah lihat tadi, poin yang pertama, apakah penyebab fokus kita terganggu? Yang kedua, kita lihat apakah kesan daripada fokus yang terganggu. Yang ketiga dan terakhir adalah apakah ubatnya untuk fokus yang terganggu.
obatnya mari kita lihat ayat 41 dan 42. 41 berbunyi sedemikian. Tetapi Tuhan menjawabnya, Marta, Marta, engkau khawatir dan menyusahkan diri dengan banyak perkara, tetapi hanya satu saja yang perlu. Maria telah memilih bagian yang terbaik, yang tidak akan diambil daripadanya. Obatnya adalah fokus kembali perhatian kita kepada Tuhan Yesus. Maria memilih yang terbaik. Hidup ini kita banyak pilihan. Tuhan mengajar kita pilih yang terbaik. Apa yang terbaik? Bukannya keluarga tak baik, bukan melayani keluarga tak baik, bukan terlibat dalam pelayanan di gereja tak baik, bukan pergi keluar bekerja tak baik. Tetapi yang terbaik adalah seperti Maria, ada waktunya. Pastikan kita ada masa untuk duduk diam di kaki Tuhan Yesus dan mendengar daripada Dia. Duduk di kaki Yesus adalah satu simbol pemuridan. Pemuridan yaitu guru dan murid. Murid duduk diam, mendengar, belajar daripada gurunya dan melakukan apa yang sesuai dengan kehendak gurunya. Untuk Marta, dia tidak duduk diam untuk mendengar dan belajar daripada Yesus. Dia melakukan saja. Buat ini, buat. Adakah itu yang dikehendaki oleh Tuhan? Mari kita jangan lalai untuk duduk diam di kaki Yesus setiap hari, untuk mendengar dan belajar daripada Dia. Inilah obatnya. Kalau pada hari ini fokus kita sudah terganggu, fokus kita sudah diheret daripada Tuhan Yesus, fokus kita sudah ditarik daripada Tuhan Yesus, kita selama ini sudah fokus kepada keluarga saja, fokus kepada karya saja, fokus kepada studi saja, fokus kepada pelayanan saja. Bukan semua itu tidak baik. Baik. Kerana Tuhan mengajar kita, apa yang Dia percayakan kepada kita, kita harus bertanggungjawab dan melakukan yang terbaik. Tetapi hari ini kita belajar, fokus kita bukan pada hal itu, tetapi sebenarnya kepada sumber hidup kita, yaitu Tuhan Yesus. Saya mau mengakhiri dengan satu cerita Scotland, dari Scotland, mengenai seorang budak kecil lelaki yang miskin, yang sedang mengembalakan beberapa ekor dombanya di lereng bukit. Semasa dia mengembalakan beberapa ekor dombanya di lereng bukit, dia ternampak sekuntum bunga. Dia mengangkatnya dekat kakinya, dia mengangkatnya. Dan semasa dia mengambil bunga itu, pintu bukit itu terbuka. Ada gua. Dia menjenguk ke dalamnya dan mendekati dengan pintu gua itu. Dan dia nampak banyak yang bersinar-sinar, berkilau-kilauan. Dia masuk. Wow, banyaknya permata. Saya mau ambilnya. Jadi dia letakkan bunga ke bawah dan dia ambil permata itu. Dan sambil dia mengambil,
dia terdengar satu suara, jangan lupa yang terbaik. Wah, dia kata ada lagi terbaik. Okay, dia nampak lagi, dia ambil. Dengar lagi suara, jangan lupa yang terbaik. Ada yang terbaik lagi. Okey, ambil lagi. Sampai dia tidak lagi dapat mengambilnya. Okey, dia puas. Suara itu kata, jangan lupa yang terbaik. Dia kata, okey, cukup, saya puas, tak mau yang terbaik lagi. Cukup. Jadi dia keluar dari gua itu. Semasa dia keluar dari gua itu, pintu gua itu tertutup serta merta, dan semua permata, semua harta yang dia sudah kumpulkan itu lesap begitu saja. Jadi dia tidak ada apa-apa lagi. Suara itu datang kembali. Anda sudah lupa yang terbaik. Kalian, budak kecil itu, dia sibuk sekali dengan mengambil harta karun itu. Ingat, dia terlupa ambil sekuntum bunga yang dia ambil tadi. Bila dia ambil bunga itu tadi di luar, pada waktu itulah pintu gua itu terbuka. Sekarang macam mana dia mau balik lagi ke gua itu? Bunga yang terbaik itu masih di dalam gua. Jadi, marilah kita jangan seperti budak lelaki ini. Kita punya fokus sudah terganggu. Mari kita ingat pesan Tuhan Yesus. Maria memilih yang terbaik, dan bahagian itu tidak akan diambil daripadanya. Bila kita duduk diam di kaki Tuhan setiap hari, mencari wajahnya, mendengar daripada dia, belajar daripada guru agung kita, kita memiliki segala-galanya. Semoga firman Tuhan pada pagi ini menyegarkan kita, mengingatkan kita tentang fokus kita. Marta, oh Marta, apakah penyebab fokus Anda terganggu? Marta, oh Marta, apakah kesan daripada fokus yang terganggu? Marta, oh Marta, apakah ubat untuk mengobati fokusmu yang terganggu? Mari kita berdoa. Ya Allah Bapa yang kami sembah, terima kasih Tuhan untuk firman-Mu pada pagi ini. Oh Roh Kudus, walaupun hamba-Mu akan berhenti berkata-kata, tetapi kami yakin Tuhan tetap dan terus-menerus bekerja dan berkarya dalam hidup kami dan memampukan kami untuk melakukan apa yang terbaik dalam hidup kami. Kami mau seperti Maria yang memilih setiap hari untuk duduk di kaki-Mu, mendengar, belajar, dan tahu isi hati Tuhan, supaya apapun yang kami lakukan, itulah yang terbaik dan berkenan di mata-Mu. Tuhan, terima kasih karena Engkau ada Tuhan yang sangat baik, sangat peduli, dan sentiasa mau kami berbalik kepada jalan kebenaran-Mu. Terima kasih Tuhan, dalam nama Tuhan Yesus kami mengucap syukur dan berdoa. Yang percaya katakan amin. God bless you, dan sekali lagi Happy Mother's Day.